Paghagad kan tabang kan sa tuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo ang aldaw na Webes, ipinagdudulot niya to sa iyang ondra. Siring man sa aldaw na ini, petsa 30 kan bulan na Hulyo, pinagseselebrar niya to ang memorial o kafiestahan ni San Pedro Crisologo. Ang tataramon na Crisologo, ibig sabihin golden tongue, dahil kan sa iyang mga exemplary preaching o sa iyang abilidad na sa pagtaram. Bako sa na dahil ta matibay siyang magsermon, kundi dahil kan sa iyang mga sermon, dakol ang nakarani sa mahal na Diyos. Iyo man ini kita ang pag-agyat sa satuya sa Oro Aldaw, bako sa nang maging mga golden tongue, kundi maging mabuhay na igwanin golden lives, buhay na nakaangkla sa pagtiwala sa Diyos asin pagtubod. Ngunyan midbidon ta po an sa tuyang mga pagkukulang, ihagad tayo ninintawad sa mahal na Diyos, tangaling magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang masabi, nagkukumpisad ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, taragkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, sa Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asindarhon kita sa buhay na daing kasagkora. Amen. Kagurangan, maheraka, Kristo, maheraka, Kristo, maheraka, kagurangan, maheraka, kagurangan, maheraka. Mamibi kita. Diyos na samuyang Ama, ipinahayag mo an sa imong pagka-Diyos sa paagi kan paghulit nin sa imong apostol na si San Judas Tadeo. Itugot mo naan sa iyang mga pamibi danay na magpatalubo sa imong simbahan, asin dakol paan magtubod sa imo. Inihinahagad ni sa ngaran ni Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki na nabubuhay asin nagahade, kaiba mo asin kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Mateo niya to ang enot na babasahon. Pagbasa ginuno sa libro ni Propeta Jeremias. Ang tataramon nin kagurangnan nakaabot kay Jeremias na anolay, bangon, asin paduman ka sa harong kan parakuron, duman, ipapasabot ko sa imo ang sakuyang tataramon. Nagduman ako sa harong kan parakuron, asin idtuon siya duman, nagaabala sa atubang kan sa iyang koronan. Ang daod na dalipay na sa iyang ginigibo, naraot sa iyang kamot, kaya nagibo siya nin sarong bagong daod, siring sa pinagmarhay niya. Dangan uminabot ang tataramo nin kagurangnan na anolay. Dai ko daw magigibos sa imo harong ni Israel,
Siring kan ginibo kaining parakuron, hilinga, taarog kan dalipay sa kamot kan parakuron, siring kakayan sa sakong mga kamot o harong ni Israel. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. paladan ang tinatabangan kan Diyos ni Jacob. Paladan ang tinatabangan kan Diyos ni Jacob. Umawa ang kagurangnan kalagko, uumawon ko siya sa bilog kong buhay. Aawitan ko ang kaumawanin sa kuyang Diyos, mantang ako may buhay. Paladan ang tinatabangan kan Diyos ni Jacob. Day kamo magsarig sa mapangyari, sa mga aki nin tawo, huli tamayo sa inda ang kaligtasan. Kung sinda magadan, minabalik sinda sa daga. Sa aldaw na iyan, napapara ang gabos nindang kaisipan. Paladan ang tinatabangan kan Diyos ni Jacob. Paladan ang tawo na tinatabangan kan Diyos ni Jacob. Ang sa iyang paglaom ibinubugtak sa Diyos na kagurangnan, na nagibo kan langit asin daga, kan dagat asin gabos na yaon dyan. Paladan ang tinatabangan kan Diyos ni Jacob. Ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa pagrokyaw imong kan banal na espiritu. ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagtaram sa katabuhan, siring man ang kahadian ni langit nakakabain sa hikot na ihinuhulog sa dagat, asin nakakadako nin gabos na klaseng sira. Kung pano na hinahawas asin dinadara sa baybayon. Ang mga marahay na sira, tinipon sa alat, alagad ang maraot, itinapok. Arog kaiyan ang mangyayari sa katapusan ng kinaban, maluwas ang mga anghel, ang mga maraot lalainon sa mga banal, dangan isusugba sa hurnong kalayo. Duman ang pagtangi sa sinpagragot nin mga ngipon. Nasasabutan nindo ini? Opo, simbag ninda. Sinabihan niya sinda ang lambang paratukdo na may pakasabot dapit sa kahadean nin langit, nakakabaing sa ama nin pamilya na minakuan nin mga bagay na bago, asin mga bagay na daan hali sa saiyang sarayan. Pagkatapos, pag-usip kaining mga parabola, naghali si Jesus duman, nakaabot sa saiyang banwaan asin nagtukdo sa sinagoga. Mga tugang kong namumutan, marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Good morning, Father. Ka-eksperyensya na po kamong manira, magpasiring sa lawod, tanganing magdakop nin sira. Kasi naka-experience na digdi. Ako kang na-assign sa mga barangay parishes. Usually, harani sa dagat, nakaiba ko one time maglawod. Siguro ang iba kaya bako panira ang experience. Manira. Yan. O maski magpasiring sa saod, do you even realize pag nagbabakal kang sira, kung gurano man so, inagihan na sakripisyo kisarong para sira, tapos titawad-tawadan mo pa to the bones. Aram nindo ang pagsira, sarok manining dipisil na trabaho. Kadakla na beses, kung maswerte, saka nakakadakop. And pag nagtutuntun si Danin Hikot, asin iniinahawas, di man po nakakapamili ang parasira. Paghawas ninda, yaon ang manlain-lain na klase nin sira. Halo-halo na. May sadit,
may dakula, may bako mga marahay na sira na daay manababakal sa market. Ang iba nga ni paghawas ninda, minahapot sinda, ano ini sira? Baka syukoy na ini o sirena. Magayon na imahin ining ginamit kan sa tuyang kagurangnan, bilag sarong imahin o ikinukumpara niya po sa kahadean ni Diyos. Sabi niya, the kingdom of heaven is like a net. Sarong hikot na itinutuntun, itinatapok sa dagat na minakolekta, minatipon, manlain-lain na klaseng sira. Of course, ang kahadean ni Diyos, nagtatao sa to nin retrato bilang sarong hikot na minatipon nin gabos, mayong napipili. But eventually, there comes a time for sorting. Yan, pagsisipararula, sumarhay, asin mga maraot na sira. Sumarhay, ilinalaag sa alat. Sumaraot, itinatapok. Nasabi digdi sa Ebanghelyo, itong mga maraot is isusog ba sa kalayo sa lugar na kung saan yaon ang pagragot nin mga ngipon. Kaya may magayono nining pagirumdom sa to sa satuya pong buhay. Enot, rumdumon ta na ining hikot kan kagurangnan digdi sa kinaban, dakula. Asin dahil ta dakula, gabos igwanin tsansa, asin oportunidad na makalaog sa iyang kahadean. Pero, importante manggiraray, su desisyon kan tawo, so sa iyang pagpili. Sabi nga ni kayan, the church is like a net. It welcomes everyone, saints and sinners alike, strong and weak, faithful and struggling. Gabos, welcome sa iyang kahadean. Asin, sa pagiling ko dapat kitang magpasalamat kaya. Takog siguro ang kahadean ng Diyos para sa mga perfect people sa paghiling ko, daing maninigo, digdi pati-padi, baka daing man kwalifikado. But let us remember that God's welcome does not mean that good and evil are the same. Tigpapagirumdum kita kan kagurangnan that there will be a time of accountability. So pagpili mo, so decision mo, so action mo, and the way you try to live your faith will matter in the end. Kaya mantang yaon kita digdi sa kinaban, bako manang hapot sisay an maray, sisay po ang maraot, siguro hilingunta an sa tuyang sadiri, haputuntaan sa tuyang sadiri, ano po kagurangnan sa buhay ko ang dapat ko pang baguhon, tanganing makabali ako duman sa mga marhay na sira sa imong kahadean. Ganyan man pong aldaw, na-mentionar ko kasubago, pigigirumdum niya to ang memorial ni San Pedro Crisologo. Yan, petsa 30 kan bulan na Hulyo, taon-taon, pinagigirumdum tayo ini. Asin aram niya to na ang mismong tataramo na Crisologo, ang ibig sabihon, golden worded or golden tongue. Because he was known for his exceptional preaching. So matibay po ining magsermon. Pero basically, ang sa iya pong kasikatan, kadakulaan, bako dahil sa nata, marayon siyang magsermon, marayon siyang manaramtaram, kundi dahil taso sa iyang mga tataramon, so sa iyang mga sermon, nakadara sa tawo para ni sa satuyang kagurangnan. Asin iyan ang dakulaon man na challenge sa lambang saro sa satuya sa mga panahon na ini. Pwedeng bako man kitang mga marhay manaramtaram. We may not all be preachers, but
every day we also preach. Sa paagi kan sa tuyang mga tataramon, sa paagi kan sa tuyang ugali, maski nga ni sa paagi kan Facebook, kita man nagpipreach. Minsan kaya ang Facebook naaabuso ta, nagagamit ako sa yaon so mga rants, mga pagraot, maski minsan sa, ano itong part dyan sa Facebook, notes. Oh. Imbis sabihon mo sa sarong tamo kung anong kulog buot mo, ilalaag mo sa notes. Oh. Nadaig ka ngayang supog, di sugabos na nakabasa, iba ang interpretasyon. Yeah. We also preach. Kaya nga ni kita sa tuyang diocese, siguro kita kan inaapod na online missionaries of God. We make use of social media to preach, to evangelize. Sa paagi kan pakikipag-ulay, asin sa paagi mismo kan sa tuyang gawi, we also preach. Pero ang mamundo, sabihon ta arog ki St. Peter Chrysologus, we are golden tongue sa laog sa nakansimbahan. Pero malaniton, asin matarumonan sa tuyang mga dila, pagluwas niya to sa simbahan. Pagdigdi, peace be with you. Yan. Dahil pangani 5 minutes, pagluwas, naglibak na naman. Dahil pangani 5 minutes, pagluwas, yan. May nasabatan sa nang day niya na uyunan, tigparamuda na. Yan ang dakulang challenge sa tuya. So, a reminder that the best preaching, iyo po ang marhay na Kristiyanong pagkabuhay. So, magayon na hapot po, bago ka mo magkangaraturog, haputa daw sa imong sarili, anong klaseng sira ka sa hikot kan sa tuyang kagurangan? Asin, anong klaseng mensahe ang sa tuyang ipinagpupproklamar sa satuya pong buhay? Sana, sa tabang, asin intercession ni San Pedro Crisologo, ang satuya manlugod ng mga tataramon, maging mga marhay na tataramon, kind words sa satuyang kapwa. Asin ang satuyang mga decision or choices, maging mga marhay na desisyon. And ang satuyang buhay, maging buhay na humiliya o sermon na magdadara sa satuyang kapwa para ni Kristo. Tarong dumanta, totoo po, ang hikot kan kagurangnan, mina-welcome sa satuya gabos. Pero, importante man ang satuyang desisyon kung anong klase kitang mga sira sa laog kan hikot na ini. And of course, let us remember that the most powerful homily or sermon is not spoken by the tongue. It is lived by the heart. Amen? Sa ngaran ka na ba, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Magpamibi kamo mga tugang, tanganingan sa ko asinan sa indong atang,
Maako man lugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako malugod kan kagurangnan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa pagrumdum niya mo kan kamurawayan in sa imong apostol na si San Judas Tadeo, akoan sa mong lulot asin darahon mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo. Inihinahagad mi huli kay Kristo ta sa mong kagurangnan Amen. at kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas minan sa Magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa ed. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagporan, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Tapinatugmad mo sa mga apostoles ang sa imong simbahan, tanganing inimagin danay na tanda kan sa imong kabanalan sa daga, asin magtaonin mga langit noon na katukluan sa gabos na tawo. Kaya ngunyan, asin sagkod paman kay bakan bilog na hukbo nin mga anggeles, dusay sa imo ang isip kaming nagsasarano, nagkukurahaw, asin nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit at sindaga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggad ang banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang, namimili kami pabanala, kanambon kan sa ibong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa lugaring nabuot, nagpaubaya sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin kakan ka ini, tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini, taini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini ang pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sakop. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ika magdaton. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Kirumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa milog na kinapan. Tanganing malubos mo siya sa pagkabuot kay bagan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak at sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwan. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kay baan sa tuyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos kay bahan si San Charbel, na kay tupa nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan,
sa gabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Yan, mamibi po kita kan pamibi na itinukdo sa to kan sa tong kagurangnan. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit, ang samong kakanon sa ruwal daw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin haray kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa imo an kahadean asin an kapangyarihan, siring man an kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan ni ka na nagsabi katuninongan, iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Haray paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan. Warasan sa iya an katuninongan asin pagkaburonyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Iras niya to sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Ang Diyos, na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, tawi kami nin katuninongan. mga tugang uyaan, Kordero kan Diyos, uya si Kristo, nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sana asinan sa kong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Hawak ni Kristo. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamiti kita. Diyos na Ama, sa imong Espiritu namimibi kami, lugodan sa sakramento na sa mong inako ngunyan, darahon kami sa imong erokan, kung sa inan sa imong apostol na si San Judas Tadeo, nagmumuraway, ininahagad mi, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang announcement. Magkakaigwa po ni second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon nyatong kolekta sa mga misa kan nakaaging Webes, nagabot po sa 23,355 pesos as in 85 centavos. Anaambag nyato sa siring na oras ng misa nag-abot sa 1,081 pesos as in 5 centavos. Ang second collection nagabot man po sa 6,123 pesos as in 35 centavos. Sa aga, Hulyo 31, aldaw ng Biyernes, sa tuya pong iseselebrar ang ikasisentang anibersaryo kan sa tuyang parokya sa oras na alas 5:30 nin hapon. Iniimbitaran po kamo na makisumaro asin magpartisipar sa nasabing aktibidad. Siring man sa masunod na simana, Agosto 3 sa kod 5, aldaw nin Lunes sa kod Miyerkules, magkakaigwa po nin Triduum Masses for the Dead o responso sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga pangaran kalag na bot nyatong girumdumon. Siring man bilang pagtaon ni paggalang sa presensya kan kagurangnan sa simbahan, sa tuya pong pinapagirumdom ang pagsulot nin angay asin disenteng bado sa pag-atindir kan banal na misa. Sa kababaihan, dai po magsulot nin sobrang halipot na bado, sleeveless, off-shoulder o crop top. Sa kalalakihan, likayan ang pagsulot nin sando asin shorts. Ang sa tuyang maayos na pagsulot nin bado, iyo ang simbolo kan sa tuyang pagrespeto sa Diyos, asin sa kasagradahan kan simbahan. Salamat po sa indong kooperasyon. Maut mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana, mga anonymous, duwang 1,000 pesos, 700 pesos, 1,000 pesos, apat na 500 pesos, Sariba Family 2,000 pesos, HG and Ian Peña 1,000 pesos, Devotee 1,000 pesos, 400 asin 100 pesos. Diyos mabalos po. Matindog na po kita para sa huling bendisyon. Salamat po sa Indo Kapuas. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin may herakon, ano ba, an aki, asin ang Espiritu Santo, Amen. lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos.
Mater Deo, Kabica Herakiba. Good morning, and thank you po.
Diyos maray na aga po mga tugang, pagirumdum sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atendir kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone, likaya